Tahu nggak kalau ada hewan laut yang bisa tidur sambil tetap berenang? Yap, itu adalah hiu. Uniknya, hiu nggak bisa berhenti bergerak karena mereka butuh air terus mengalir lewat insangnya supaya bisa bernapas. Jadi meskipun mereka tidur, tubuhnya tetap berenang keliling laut. Bayangin aja, kayak kamu tidur, tapi tetap jogging maraton tanpa berhenti. Absurd banget kan? Bahkan kalau kita bikin versi lucunya, hiu bisa aja pakai piyama sambil bawa guling, tapi tetap berenang santai di bawah laut. Dunia ini penuh dengan fakta-fakta unik yang sering bikin kita mikir, ternyata banyak hal aneh tapi nyata. Masih banyak rahasia gokil lain dari hewan dan alam yang jarang orang tahu. Jadi kalau kamu suka fakta unik kayak gini, jangan lupa follow biar nggak ketinggalan fakta keren selanjutnya.